Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n letnin, 3 tuber 2022, anda ad d-nawi taḥawact isallen i nwulef, nettawi-tt-id mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya, nettili-d yid-wen akkagi ad d-nawi isallen i d-nḥawec ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ɣef ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, akked diɣenni ticki nwala akka lḥaǧa diɣenni yesɛan azal ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Walaɣ ass-akini, cukteɣ cwiya la chaîne-nneɣ am wakken-nni xedmen-as signal. Donc, ula d kunwi aql-aken am wakken tɣabem. Ttwaliɣ akka tura imi fetḥeɣ, ttwaliɣ drus yid-wen ur d-kecmem ara. Mazal akka ciṭuḥ, imahat ad d-kecmen wid iwulfen, ttilin-d, ttɣiman-d yid-neɣ. Ihi d acu i f ara d-nawi? Bien sûr, ad nuɣal ɣef temlilit i d-yellan iḍelli di Celɣum Lɛid, anda i d-terbeḥ terbaɛt n la JSK sin yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt n Hilal Celɣum Lɛid, d yiwet temlilit i nwan iqal teṣɛeb, taggara terbeḥ-itt-id, xas akkenni c'est sans convaincre, akken nwala, ɛla kulli ḥal un bon résultat, 2 à 0, sin yiswiyen, yiwen yewwi-t-id Gennina, wayeḍ yewwi-t-id taggara, mačči d iḍelli nniɣ-awen-id d Buɛaliya, taggara i t-id-yewwin d Ben Saḥa. D acu nekkini mi walaɣ ɣer la page Facebook n la JSK, d nutni iḥeḍren dinna, nutni iwalan, nnan-d belli d Buɛaliya i t-id-yewwin, même le commentateur-nni i d-ittawin srid, yenna-d d Buɛaliya i d-yewwin iswi-nni. Donc, nniɣ-awen-id, ula d nekkini d Buɛaliya, d nekk i ibeɛden par rapport ar dinna. Donc, voilà, yewwi-d, d Ben Saḥa i d-yewwin iswi di dqiqa tis 90, tis 90 ar tis 90 u dqiqa i d-yewwi iswi i s-terbeḥ la JSK. D ayen i tt-yessawḍen, bien sûr, tura akka tewwi-d, tesɛa sin yiswiyen, u tesɛa diɣenni rebɛa tnuqqiḍin di le classement, tilɣuɣa, ad t-id-nwali akka ciṭuḥ ar zdat. D acu kan, ad nuɣal ɣef ass-akini wis 6, anda llant-d tlata temliliyin ttwarebḥent à domicile, c'est-à-dire tirebbuyaɛ qui ont reçu, i rzan-d ɣur-sent, rebḥent d nutenti. Tlata trebbuyaɛ rebḥent-d berra n unnar-nsent, gar-asent la JSK. Donc, tid irebḥen à domicile d Larebɛa zdat n Lbeyyeḍ, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Lmuludya n Wehran i irebḥen zdat l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac. Lmulud n Lezzayer i irebḥen ass-akini zdat n Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen. Tirebbuyaɛ i d-irebḥen berra inurar-nsent, d JSK i d-irebḥen di Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer ulac, CRB i d-irebḥen zdat n la JS Ṣawra, yiwen yiswi ɣer ulac, akked diɣenni d Xancla i yerzan ɣer unnar n Paradou i d-irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d timliliyin ifuken match nul, ulac ar ulac gar Biskra akked Magra ass n lǧemɛa. Ma d Sṭif akked CSC iḍelli xedment ulac ar ulac deg unnar n Sṭif. Total akkit 14 les buts i d-wwin les buteurs, 14 les buteurs, 14 les buts i d-yellan. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef la sixième journée akini. La commission de discipline niqal ad tt-nejmeɛ ass-agi, taggara ass-agi ara turar Lmuludya n Lezzayer, donc xelfen-tt i wass nniḍen, i wass, i uzekka, normalement, azekka ara d-yili unejmuɛ. Neẓra kan di temlilit n la JSK, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg unnar u d-wwin yiɣmisen. Neẓra belli tlata yemyurar n la JSK i wwin tlata les avertissements, Buḥkak, Ḥerrag akked Ben Saḥa. Ben Saḥa yewwi un avertissement gratuit, yeɛni tella yiwet lɛadda xeddmen-tt kra n yemyuraren, amer d lebɣi ur d-tsili ara. Akka akken d-yewwi kan iswi-ines, twalam amek yekkes lmayu-ines, ayenni yettawi-d un avertissement, c'est gratuit. Donc, yewwi-d un avertissement bêtement à la 90e minute pour ce geste. Voilà. Llan kra n yimyuraren ḥemmlen ad kksen, ad ruḥen ar zdat la caméra, ad ttɛeggiḍen akkenni. Et encore, iḍelli ulac tilivizyu n Lezzayer, c'est pas un match télévisé, mais newhem, yeɛni, acu ɣef i xeddmen akkenni, ad ttɛerrin iman-nsen, imi ara d-awin iswi, amer d lebɣi, ayakini ur d-yettili ara. La preuve, le règlement n la Ligue de football ur tesmiḥ ara i wayakini ad d-yili. Kul mi ara yexdem yiwen le geste-inna, yettawi un avertissement. Donc, Ben Saḥa yewwi-d un avertissement gratuit ɣef waya. Ma d wiyiḍ, Buḥkak akked Ḥerrag, ur ẓriɣ ara d acu i d ssebba i fi yettwaxeṭṭan. Voilà d acu ara d-nini ɣef waya. Tura, ma d le classement, ma tebɣam ad nwalit le classement, lḥaqiqa, la JSK tuli-d ɣer wemkan wis 14, s rebɛa tneqqiḍin, d acu tesɛa, akka d-tettwalim dakini, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, am nettat am Paradou. Donc, sɛant i snat yid-sent, kul yiwet tesɛa timlilit n leɛḍil. Lmuludya n Lezzayer i d-yulin akken terbeḥ ass-akini, tuli-d ɣer wemkan wis setta directement, u mazal tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, d yiwet temlilit gar-as akked CRB, ad tɛer s waṭas. CRB i yesɛan 12 tneqqiḍin deg umkan wis sin, u tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. CRB tbeggen-d belli attan teǧhed mliḥ, imi tura rebɛa temliliyin, terbeḥ rebɛa temliliyin. 4 fois 3, 12. Voilà. Ma nessna neḥseb, normalement, c'est comme ça. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara wid i d-ikecmen yid-neɣ, mazal-iken drus yid-wen, ur ẓriɣ ara, ilaq ad txeddmem j'aime, ad txeddmem bac akkenni la chaîne-nneɣ ad d-teffeɣ gar les chaînes i ixeddmen leqdic di YouTube. Ilaq, il faut encourager le travail, ma tebɣam ad d-yettbin. Ulac, nekkni ɛla kulli ḥal, lxedma ad tt-nexdem, ad tt-nexdem, ksewt aɣbel, lxedma ad tt-nexdem, meɛna bac ad yaweḍ s waṭas, ad t-walin s waṭas, llan acḥal d yiwen i d-mlaleɣ dakini, qqaren-d amek a Dda Muḥend Saɛid, acu ɣef akka acḥal ay ur ken-nwala ara, ɛni ur d-txeddmeḍ ara les directs? Nniɣ-asen ur ḥbiseɣ ara, jamais ḥebseɣ. D acu le signal n kra n wid i d ixṣimen-nneɣ, malheureusement, xeddmen le signal, umbeɛd dinna, la chaîne-nneɣ, elle est, ur d-teffeɣ ara, ur d-teffeɣ ara, elle n'est pas recommandée par YouTube, ɛla jal wid yettsabuṭin leqdic-nneɣ. Bɣiɣ wid i d-ikecmen akka yid-neɣ, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan ṣṣut, ma yetteffeɣ akken iwata, xas yeɛni zemreɣ ad t-id-vérifier akkagi. Malheureusement, yetteffeɣ-d ṣṣut, c'est bon. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef ɣef la journée-agi, la sixième journée. Mazal ad nuɣal s ttfaṣil. Takini d tarbaɛt i yuraren iḍelli, akka d-tettwalim, dakini, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ ismawen-nsen, Sidi Ṣaleḥ, Gemrun, Craytiya, umbeɛd ikcem-d Ben Zayed di dqiqa tis 80, Suyad, Buḥkak, Ḥerrag, Uqasi, Bumecra, umbeɛd ikcem-d deg umkan-is Manṣuri di dqiqa tis 73, Ɛlili ikcem-d deg umkan-is Ben Saḥa di dqiqa tis 80, Mwaki ikcem-d deg umkan-is Gnina di dqiqa tis 46, akked Nnezla ikcem-d deg umkan-is Buɛaliya di dqiqa tis 44. Voilà, d wikini i d imyuraren i d-yekkan iḍelli di temlilit i d-rebḥen dihina di Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer ulac. Ad d-nini kan dɣa Nnezla yeffeɣ yeblisi di dqiqa tis 44, iremplasi-t Buɛaliya. Neḍmeɛ, bien sûr, la blessure ad tili ur diri-s ara, ad tili kan une blessure légère, bac ad d-yuɣal ɣer leqdic akken i t-nwulef. Donc, voilà, d takini la composition des équipes i d-yellan. Donc, les avertissements, akka wen-id-nniɣ, Buḥkak di dqiqa tis 43, Ḥerrag di dqiqa tis 66, Ben Saḥa di dqiqa tis 90. Voilà. D acu nniḍen i f ara d-nawi, yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzan ass-akini di la page officielle n la JSK, d akken yewweḍ leɛfu Rebbi i ilemẓi-akini, ad t-iṛḥem Rebbi, Slaṭni Arezqi, i yellan di terbaɛt n la JSK, les catégories des jeunes. Yewweḍ leɛfu Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, u ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nusa-d ɣer Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid i ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu. Voilà, la JSK, la JSK texdem-d un avis de condoléances, tɛezza tawacult n Slaṭni Arezqi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ɛla ḥsab akken d-tewwi la page officielle n la JSK, imḍebbren n la JSK fkan-asen i yimyuraren ad reyḥen ass-akini. Donc ass-akini journée de repos, azekka ad d-uɣalen ad bdun aheggi i temlilit i d-itteddun nutni akked ASCO de Kara, ara d-yilin ass n 8 Tubeṛ deg unnar n Tegi di Lomé di tmurt n Togo. Voilà. Donc, ad rzun ar dinna, c'est un voyage yebɛed cwiya. Dɣa ma zemreɣ ad awen-id-sekneɣ la carte anda d-teṣbeḥ tmurt akini, tamurt n, amek i s-qqaren, voilà, attah dakini, tamurt n Togo, akka d-tettwalim dakini. Donc, ad kkseɣ tteswira-yakini. Voilà, anda d-teṣbeḥ par rapport à l'Afrique. D tamurt akini i d-tettwalim d aberkan dakini, d tamecṭuḥt, d yiwet tmurt d tamecṭuḥt i d-izgan gar le Bénin akked le Ghana. D yiwet tmurt d tamecṭuḥt mliḥ. Donc, dihina ara turar terbaɛt n la JSK ass n 8 Tubeṛ akini. Umbeɛd ad d-tili temlilit tuɣalin dakini, normalement di Sṭif ad uraren ass n 14, normalement, ma ɣliṭeɣ ara, ass n 14 Tubeṛ akini ara uraren dakini di Sṭif. Voilà, d acu ara d-nawi ɣef waya, ad nuɣal ɣef la journée. La journée, fkiɣ-awen-id les résultats, mais nezmer ad nuɣal ɣur-sen akka tettwalim dakini, ad twalim même ismawen les buteurs, Saɛidani, Ṭayeb akked Bubakur n Larebɛa, Hitala n Lbeyyeḍ, Baɛli n l'US Biskra, Banuḥ iɛeddan dagi di la JSK n Magra, yewwi-d iswi d netta, Gnina akked Ben Saḥa n la JSK, Wamba n CRB, Xadir n Lmuludya n Wehran, Zaydi n l'USM Xancla, Merzugi n Lmuludya n Lezzayer, Debbiḥ n Lmuludya n Lezzayer, akked Ɛeddadi n Cclef. Kan teẓram Ɛeddadi, tessnem-t, iɛedda dagini di la JSK uqbel ad iruḥ, akken teẓram. Voilà, tura ad nɛeddi les réactions i d-yeffɣen, ad d-nawi di lmezwir, surfet-iyi kan, ad d-awiɣ di lmezwir ɣef la réaction i d-yewwi Gnina di la page officielle n la JSK. Ad s-id-nsel, ma tebɣam ad as-id-nsel i Yasin Gnina, d acu d-yenna di la page officielle n la JSK, mbeɛd imi tfuk temlilit akini, Celɣum Lɛid akked la JSK. إن شاء الله يا ربي، toujours تبقى الصحة. Même les supporters فرحانين، les joueurs فرحانين، الإدارة. Mais إن شاء الله ما يكونش هذا، يكون هذا هو الباب تاعنا للانتصارات والعودة القوية لشبيبة. هذا أول هدف، نشكر الزملاء تاعي اللي ساعدوني كاع. وين الحمد لله دخلت ووقعت الهدف الأول تاعي. إن شاء الله هذا هو الباب اللي يفتح لي إن شاء الله بيبان بزاف، points بزاف، ونزيد نساعد الفريق تاعي، وإن شاء الله نكونوا في حسن ظن الجمهور، في حسن ظن الإدارة. Voilà, teslam-d i Gnina d acu i d-yenna, teslam, iwqeɛ-itt ugerbuz deffir, yenna les supporters ferḥen, bien sûr, agerbuz, les joueurs ferḥen, xaṭer anda d-yettawi awal yeqwa dinna, yeqwa ṣṣut, yeqwa lferḥ-nni, timlilit tamezwarut i rebḥen aseggas-akini di Tilɣuɣa, u diɣenni wwin-d iswiyen imezwura di Tilɣuɣa. Tura nɛeddi ar Ben Ṣafi, ula d netta, Rabeḥ Ben Ṣafi, ula d netta yewwi-d awal, dima di la page n la JSK, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. الماتش الدوسي كنت ولا، c'était pas facile, c'était difficile. Par rapport à la pression اللي كان، parce que la pression اللي كان، شو، مخالفة السنة، les vestiaires، l'esprit des joueurs, il était différent par rapport au match اللي فيها. شو تقول، الساكن نحوج les trois points، نبغى نماركي، نبغى كنا demandé وكنا نمرارن، وكنا نبغى نزيد نماركي. غير كان، الحمد لله، نستخدم aussi les points forts de l'adversaire، كنا نزرع mais sur le plan physique يوجد مرة، donc on s'attendait à la fin du match de marquer شوية. Voilà, teslam a Sid Rabeḥ Ben Ṣafi, d acu i d-yenna ɣef temlilit-akini i d-rebḥen dinna di, amek i s-qqaren, di tama n Celɣum Lɛid. D acu nniḍen i f ara d-nawi, balak ad d-nawi awal tura ɣef teqbuct n Tefriqt n les locaux, imi qqaren CHAN, Total Energy. Tella-d, yella-d un tirage au sort, ma tebɣam ad d-twalim les groupes i d-yeffɣen, mbeɛd imi d-yeḍra le tirage au sort akini, anda Lezzayer teɣli-d yiwen i le groupe amezwaru, Lezzayer, Libya, l'Éthiopie akked le Mozambique. Les groupes nniḍen tettwalim dihna, groupe B, le Congo, République démocratique du Congo, l'Ouganda, Côte d'Ivoire akked Sénégal. Umbeɛd, le groupe C, le Maroc, Soudan, Madagascar akked le Ghana. Le groupe D, le Mali, l'Angola akked la Mauritanie. Le Cameroun, le groupe E, le Cameroun, Congo akked Niger. C'est bien sûr la compétition akini ad d-tili gar 13 akked 4, 13 yennayer, janvier, 13 janvier, akked 4 furar, 4 furar n 2000, donc, ẓriɣ ara ɣelṭen dihin, 2013, mačči 2013. Xzu cciṭan. Rajid, wayen akk wwiɣ-t-id, c'est un copier-coller, hein. Donc, di la page officielle n la FAF, ɣelṭen deg-s, c'est pas 2013, c'est 2023, parce que xedmeɣ-as un copier-coller, yeffeɣ-d akkin-a 2013, netta c'est pas 2013, c'est 2023. Voilà, akkagi tura, il est rectifié, hein, c'est 2023, 4 février 2023. Ad vérifier à toute fin utile, ad d-xeẓreɣ ma yella dɣa di la FAF i d-tella, di la page officielle, la FAF i d-tella lɣelṭa-yakini n 2013, ma d nekk i tt-id-yewwin, ad ṭelbeɣ ssmaḥ sans retenue, bien sûr, parce que d nekkini i iɣelṭen. Mais ma yella mačči d nekkini, il vaut mieux la signaler. Voilà. Eh ben voilà, c'est la page officielle, la page officielle, la FAF, i d-yennan belli la compétition akini ad d-tili di 13 yennayer alamma d 4 février 2013. Hata amek, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ s ttawil, surfet-iyi, balak zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, ad tt-id-twalim ɣer la page la FAF. Hata la page la FAF, yettbin-d dihina belli 4 février 2013. Twalam-tt mliḥ, ad tt-id-smeɣreɣ, ad tt-id-smeɣreɣ, ad tt-twalim belli tekteb-d 2013. Hada lɣelṭa, d lɣelṭa tameqqrant i d-xedmen di la page officielle la FAF. Tiswiɛin, il y a du bricolage, leḥwayeǧ-akini, malheureusement. Donc, voilà, donc, tura nekkni nrectifie-tt, j'espère ula d la FAF ad tt-rectifier s lɛejlan. Voilà, d acu nniḍen i f ara d-nawi, ad d-nawi, bon, le classement nwala-t-id. Yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli Muḥemmed Zerwaṭi, aselway n la JS Saoura, ad yili yeddisidi-d ad yeddimisyuni, ad yettixer i terbaɛt i d-yessuli, ibedd ɣur-s mliḥ, yexdem aṭas leqdic yexdem fell-as. Taggara, ass-akini, ay axaṭer yella-d lxilaf gar-as dinna, di Beccar, deg unnar n Beccar, anda iḥuss am akken yettwajreḥ. Donc, yeddisidi-d, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, yenna-d belli ad yeddimisyuni, dayen ad yettixer akkit i ubalun, i lfutbol, ad iruḥ akk, ad yeǧǧ akkit, meɛna, akken teẓram, imḍebbren n football, akken ad démissionner, 5 minutes plus tard, ad d-yuɣal deg wawal-is, parce que sur les coups de tête, akka d les vedettes, oui, nutni les vedettes, sur un coup de tête ad d-yuɣal, akken ad iruḥ ara d-yuɣal. Voilà, ffɣent-d ass-akini ttṣawer tijdidin n unnar-akini, n dakini n Buxalfa, nouveau stade de Tizi Ouzou, d tihni la page i d-yettawin ttṣawer-akini, tettwalim amek yecbeḥ mliḥ, u diɣenni leqdic, lxedma yetteddu akken iwata. Donc, la page nouveau stade de Tizi Ouzou, kecmet ɣur-s. Yella yiwen ad yili ixeddem dinna, yettawi-d ttṣawer-akini, yettpartaji-tent-id di Facebook. Donc, ttawḍent-aɣ-id, ula d nekkni, ttawḍent-aɣ-id, ad tkecmem ar nouveau stade de Tizi Ouzou. Mazal ur s-fkan ara isem s wudem unṣib, xas, yeɛni, kul yiwen amek i yeqqar, wa llan wid yettinsistin bac ad yawi isem Meɛtub Lwennas, meɛna llan wiyaḍ bɣan d ismawen nniḍen, tirebbuyaɛ nniḍen bɣant ismawen nniḍen ay yawi unnar-akini, donc, amek i s-qqaren, n Buxalfa. Mazal ur ifuk ara, mais ad yili déjà, amek i s-qqaren, ɛla ḥsab aɣlif n lebni i d-yerzan ussan-akini, ass n 29 sutamber akini iɛeddan, yerza-d ar dakini, yenna-d belli, amek i s-qqaren, rrbiɛ-nni ara d-yekkren neɣ le gazon-nni ara d-yekkren deg unnar, ẓẓan-t ussan-akini, sya ar d-ifak waggur n tuber, ad d-ibin le gazon-nni, ad d-yali déjà, umbeɛd leqdicat nniḍen ad fakkent sya ar useggas, sya ar taggara useggas akini, u yezmer lḥal, umbeɛd imahat, soit ad ttilin les entraînements, l'équipe nationale, soit imahat ad uraren teqbuct-agi n Tefriqt, ur neẓri ara d acu, atan ɛejlen deg-s, ɛejlen leqdic, lebni-ines, d ayen yessefraḥen, pourvu que ça dure. Donc, voilà, d acu ara wen-id-awiɣ, pratiquement nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ur ẓriɣ ara d acu i zemreɣ ad as-id-rnuɣ. Voilà, la septième journée ad d-tili ass n 8, ass n 7 akked 8 tuber akini, d acu la JSK ur d-tekki ara, axaṭer am nettat, am l'USMA, am la JS Saoura, am CRB, ad rzunt ɣer tmura n Tefriqt, anda ad d-kkint i les compétitions africaines. Donc, rebɛa les matchs ara yettwawexxren, l'USMA ESS, l'ASO JS Saoura, CRB l'US Biskra, JSK PAC. Wikini ad ttwawexxren. Umbeɛd ad d-ilin wussan les matchs, timlilin n tuɣalin ass n 14, 15 tuber, diɣenni ad ttwawexxrent rebɛa temliliyin akini, Lmuludya n Lezzayer l'USMA, JS Saoura CSC, Larebɛa akked CRB, Lmuludya n Wehran akked JSK. Ad ttwawexxrent, axaṭer ad kkint trebbuyaɛ akini win i d-nniɣ, rebɛa yaki yettikkin la compétition africaine, donc ur zmirent ara ad d-kkint dans deux compétitions, yernu les mêmes dates. Donc, umbeɛd JSK ad tessiweḍ tlata temliliyin n leɛḍil, malheureusement, le classement ad nettwali d taneggarut gar tneggura, ma mačči d taneggarut gar tneggura, malheureusement, axaṭer tesɛa un retard trois matchs i texṣer d'affilée, winna i yeǧǧan akka le classement ines diri-t, akka t-id-tettwalim dakini. Voilà, d acu ara wen-id-awiɣ, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tettwalim-d akkagi le décor akini, d talemmast n temdint n Tizi Uzzu, le jet d'eau-nni yellan dinna, ṣṣbeḥ neɣ deg yiḍ, mi ara terzuḍ ɣer dinna, yettbin-d yecbeḥ mliḥ. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.